Khabai nagarjano borokno ang chini sakao jangchuk ang jaga rimani bagwi. Mungia kami bai khopjak 29 Krishnapur constituency ni Chakmaghat Twikoroma Village Committee o Tipra Mothani chikonsa awareness panda khlaijakha Gokulnagar hatio tei sub-zonal habanokni phaisingtwi. Malaria jorani bagwi gunda tei kanmani riknairokbo bakjakha. Pandao phai manjakha borom gwnang EM Komol Koloi tei Tipra Mothani tangphang Central Spoke Advocate borom gwnang Anthony Debbarma tei dophano hamjaknai borom gwnang Jogita Debbarma tei sub-zonal chairman Manik Debbarma tei 29 Krishnapur Block President Sanjit Debbarma tei 29 Krishnapur Block President TWF Taposi Debbarma tei joto Tipra Mothani adongrokbo phai manjakha. Jotono no puila phaising ani bwkha bisingni paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. 2022 o jagao Niranjan Hati bazar kwtalo chwng achuklaijak. Chini tinini je uddesho hwnkhe sub-zonal office theke je gunda rok, khwtwng rok, rignai rok baknani program. Belai kheno khatwtwng ma tongo, obo hai program rok songchajakmano nugwi. Tei puilano chini Maharaja no chwng belai kheno hambai ma rwo, bini netrite, bini uduge obo hai rok wng tongmani. Abono chwng uansukha hwnkhe chwng belai kheno kwpal kaham hwnwi uansugwi mano. Kok sajaknai hinkhe hai se ang bisi kok lok rwglak. Norok jotono sai mano, ang ek somoyo IP borok tongmani. Ang besi din wngya kho Tipra Motha o. Ano sininai kwbangma tongo o jaga. Ek somoyo o bazaro no IPFT ni wngwi ang campaign rok khlai thangkha, meeting rok khlaikha kwbangma. Kwbangma borok ano sininai bo tongo, ang bo jotono mwkhang sini tongbaio. Hingke ang i kokno sana muchungo, tamungwi chwng party rok ma swlai lai, abo chwng ang kisa sukrupna muchungo. 2009 ni simi IPFT ni demand Tipraland sanwi phaimani. 2017 chwng nukha, 11 din road block, sudu gari simiya, rail line porjonto chwng block khlailai, andolon khlailaikha. Demand tamo? Tipraland. Bobono twi ADC elakano twi chwng Tipraland nango. Tiprasani ostitto rokha khlainani bagwi, o hani Tiprasarokno mwthang narwknani bagwi chwng ADC no simi phano chikonsa rajyo swnamwi chwng kwthang tonglainani o asa tongmani. Chwng joto saimano, 2018 o chwng sorkaro phaikha, BJP IPFT jot wnglaikha, sorkarni kaisa chabi chini yago mankha. Chwng abo jotono saimano. Phiya emon ekta porjayo thang kwlaikha, je jaga Tipraland ni kok sanani kunu scope se kwrwikha. Chwng kwbangma uansukmani, kwbangma chini bwkhao asa tongmani, chini tabukle sorkarni kaisa chabi chini yago tongo. Chwng muchungtwi kok sai manlaiano, chini dabino sanlai manlaiano, chaya chaya nungya nungya khlaiwi lama kasulaimani.